Gloria al nostro Dio. Amen. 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 Gesù è Signore. Gesù è meraviglioso. Amen. Jésus est merveilleux. Amen. Almeno io ho questa facilità di predicare in italiano. J'ai la facilité de prêcher en italien. Perché non riesco più a predicare bene in francese. Je n'arrive plus à prêcher très bien en français. Amen. Amen. È una grazia che Dio mi ha dato. C'est une grâce que Dieu m'a donnée E io lo prendo come grazia di Dio. et je le prends aussi comme grâce de Dieu. Amen. Amen. Che Dio possa benire a voi. Que Dieu puisse vous bénir. Se tu sei qua, Si tu es là, non è un caso. ce n'est pas un cas. L'Eterno. L'Eterno. L'Éternel, Colui che ha creato ogni cosa. c'est lui qui a créé toutes choses Sa tutte le cose della tua vita. et qui connaît toutes choses de ta vie. Aveva fatto cooperare le cose Il a fait tout concourir affinché tu possa venire qua, afin que tu puisses venir ici ricevere qualche cosa. et recevoir quelque chose. Amen. E se non ti senti Et bene, si tu ne sens pas bien, mentre che tu riceverai questa parola. pendant que tu vas recevoir sa parole, Alleluia. Alléluia. Io c'è lo Spirito Santo je sens déjà le Saint-Esprit in a me au dentro di e me, lui è pronto a operare. qu'il est prêt pour. Amen. Amen. Siamo forti per Gesù. Nous acclamons très fort le Seigneur Jésus. Nous acclamons le nom de Jésus. Alleluia. Gloria a Gesù. Gloire à Jésus. Ho un fuoco dentro di me. Je le fais, que je sens le feu. Che Dio ti benedica, pastore Cephas. Et que Dieu te bénisse, passer se passe. Quello che noi abbiamo sentito. C'est qu'on vient d'attendre Le tre chiavi che ci aiutano almeno a vivere una vita di vittoria. les trois clés qui nous aident à vivre une vie de victoire. Sono delle grandi cose che non dobbiamo mai dimenticare. Ce sont des grandes choses que nous ne devons pas oublier. Amen. Amen. Io chiedo sempre una cosa. Je demande seulement une chose. Quando io sento questo messaggio potente così, Quand je sens des messages comme ça puissants, io voglio sapere chi non ha un cellulare qua. et moi je veux savoir qui n'a pas le portable. Chi non ha un cellulare? Qui n'a pas le portable? Le téléphonie, non. Allora, tutti abbiamo il nostro cellulare. Presque tout le monde, nous avons les cellulaires. Amen. Ma c'è un segreto dentro. Mais il y a un secret dedans dans les cellulaires. Amen. Amen. Noi prendiamo il cellulare, Nous prenons le chiamiamo le cellulaire, persone, nous appelons les ma non personnes, sappiamo il segreto che c'è dentro. mais nous ne savons pas le secret qui est dedans. Per chiamare, Pour appeler, tu hai bisogno di caricare il cellulare. tu as besoin de charger le téléphone. Se il cellulare non è caricato, tu non potrai chiamare. Si le téléphone n'est pas chargé, tu ne pourras jamais appeler. Amen. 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 Se il cellulare non è caricato, non Si puoi chiamare. ton portable n'est pas chargé, tu ne pourras Se jamais è appeler. caricato 5 minuti, Et si tu peux appeler 5 minutes, no, si è caricato, cioè il cellulare è caricato 5 si minuti, tu l'as mis seulement dans le charge pendant 5 minutes, e io posso assicurarti, je peux te rassurer, quando una persona ti chiamerà, au moment où on t'appellera, tu dirai sei stato pronto, au moment où tu dis seulement tu allô, inizierà a parlare e il cellulare staccherà, et le cellulaire, ça va se fatiguer. perché non è caricato. Parce que la batterie est faible. Amen. Amen. La vita cristiana, La vie chrétienne, senza vita di preghiera, sans la vie de prière, tu non potrai resistere in questo tu mondo. ne pourras jamais résister sur cette terre. Amen. Amen. Come il pastore sempre sta Et detto, comme le pasteur Stéphane nous a dit, il cellulare è una realtà spirituale che noi abbiamo nella nostra vita senza sapere. mais les cellulaires, les Natel, ce sont des réalités que nous avons, mais nous ne savons pas les mystères qui sont Se cachés. tu non riesci a caricarlo bene, Si tu n'arrives pas à les charger très bien, l'indomani non potrai usarlo. demain tu ne pourras jamais Ma se è l'utiliser. caricato bene, Mais si tu l'as bien chargé, tu potrai usarlo. tu peux l'utiliser. Un giorno, Un jour, 2 giorni, 2 jours, anche 3 giorni più. peut-être 3 jours si tu as bien Così chargé. è la vita cristiana. Aussi sera la vie Senza la chrétienne. vita di preghiera, Sans la vie de prière, tu sarai un cristiano carnale. tu seras un chrétien charnel. Primo problema che tu affronterai, tu dimenticherai che c'è l'Evangelo. Le premier problème que tu vas rencontrer, tu vas oublier l'évangile. E tu dirai, tu non mi conosci, io sono come te. Et tu diras que tu ne me connais pas, moi je suis comme toi. Perché tu stai usando la tua carnalità. Donc tu vas utiliser ta chair et tu vas être agressif. Ma quando lo Spirito Santo è dentro di Lorsque te, le Saint-Esprit est dedans de quando il toi, tuo cellulare è caricato, et quand ta cellulaire est quando chargée, tu hai passato tempo nella presenza di Dio, lorsque tu passes le temps de la présence de Dieu, chiunque ti sparlerà, peut-être quelqu'un chiunque parlera ti de toi. giudicherà, Quelqu'un va te tu non critiquer. penserai a questa. Tu ne penseras pas à ça. Dentro di te tu hai Parce Dio. qu'au-delà de toi, tu as Dieu. La potenza di Dio è dentro di Parce que te. la puissance de Dieu est au-delà de Tu toi. vivrai una vita felice. Tu vas vivre une vie felice. Oh popolo di Dio, Au peuple de Dieu, io posso dirvi, je peux vous da rassurer, parte del vostro creatore, de part
de votre Lui Créateur. non ha potuto venire subito. Il n'a pas pu venir tout de E suite. mi ha mandato a dire Mais a il m'a voi envoyé à che vous. lui vi ama. Il m'a dit Non dovete più soffrire. il ne veut pas que vous souffrez. Vi ha messo delle cose per voi. Il a mis de bonnes choses pour vous. Amen. Amen. Io sono vestito. J'ai des habits. Sono vestito come sono andato in matrimonio. Donc samedi passé, j'étais au mariage. Donc depuis là, je suis là avec les vêtements. Ma io mi sono chiesto, Alors je me suis demandé, perché io devo mettere questo vestito di pourquoi je matrimonio? dois porter les vêtements de mariage? Amen. Amen. Mentre che io pregavo, Pendant que je priais, preparavo il messaggio, je préparais mon message. il mio amico, Mon ami, lo Spirito Santo, le è Saint-Esprit, venuto a il dirmi, m'est venu me dire, Luis, lui, tu devi parlare della sposa. tu vas parler de l'épouse. Allora tu devi essere lo sposo. Toi, tu vas me démontrer comme l'époux. Amen. Vedi che io sono venuto, Je suis venu mandato dallo Spirito Santo, envoyé de l'Esprit per Saint dirvi pour dire la réalità della rivelazione del tempo della fine. la réalité du temps des temps de ses fins. Allora apri il tuo spirito spirituale, Ouvre ton esprit spirituel. così Dio potrà iniziare a caricare delle rivelazioni che Lui ha detto. Maintenant, Dieu va commencer à charger de révélations qu'il a gardées pour toi. Amen. Amen. Questo tempo Ce temps, è un tempo che Dio ha stabilito per c'est te. un temps que Dieu a établi pour toi. Ha stabilito per la tua vita. Il a établi pour ta vie. Perché noi aspettiamo un sposo, Parce que nous attendons notre époux. ma noi siamo la sposa. Nous sommes l'épouse. Amen. Amen. Tu sei la sposa. Tu es l'épouse. E il tema che io userò, Et le thème que je suis en train de traiter, la sposa di Cristo di fronte alla donna samaritana. l'épouse de Christ devant la femme samaritaine. Di fronte alla donna samaritana. Devant la femme Ma samaritaine. chi è la sposa di Cristo? Mais qui est l'épouse de Chi Christ? è la donna samaritana? Qui est la femme samaritaine? Dio ci aiuterà a Dieu entrare nella nous profondità aidera pour entrer dans la profondité, della rivelazione del tempo della fine. dans la révélation de ces temps de fin. Amen. Amen. Dio è vivente. Dieu est Lo vivant. Spirito Santo è qua. Le Saint-Esprit est ici. Amen. Amen. Se tu hai un cuore aperto, Si tu as un cœur ouvert, le rivelazioni di Dio scenderà nella tua la vita. révélation de Dieu descendra ce E tu soir dans ta vie. arriverai a capire le cose nascoste. Et tu vas comprendre les choses cachées. Perché quando noi leggiamo la Bibbia, Parce que lorsque nous lisons la Bible, ogni tanto non arriviamo a capire. beaucoup de fois nous n'arrivons pas à comprendre. Perché non abbiamo forse, non abbiamo pregato abbastanza. Peut-être nous n'avons pas prié comme il faut. Perché quando tu entri nella presenza di Dio, Quand tu rentres dans la présence de Dieu, oh popolo di Dio, au peuple de c'è Dieu, una gioia. il y a une Quando joie. lo Spirito Santo inizia a usare, Quand le Saint-Esprit commence à t'utiliser, è una gioia. c'est une joie. E se tu lasci lo Spirito Santo guidare la tua Si vita, tu laisses le Saint-Esprit guider ta vie, tu sarai questa persona felice. et tu seras une personne felice. Perché et Dio contente. bendirà sempre la tua vita. Parce que Dieu continuera à bénir ta vie. Tu non mancherai mai nulla. Tu ne manqueras rien. Anche se le cose non arriverà a realizzarsi. Même si les choses n'arrivent pas à se réaliser tout de suite, Ma Dio è fedele. souviens-toi, Dieu est toujours fidèle. Amen. Amen. La sposa di Cristo L'épouse de Christ di fronte alla donna samaritana. devant la femme samaritaine. La sposa. L'épouse. La sposa L'épouse. è una donna C'est une femme che si prepara qui se prépare per il matrimonio. pour le mariage. Amen. Amen. Non lo so quanti sono già preparati per questo. Et je ne sais pas si dans la salle il y a des gens qui sont déjà préparés pour ces grands mariages. Amen. Amen. Oh, non lo so se tu sei sposato forse. Je ne sais pas, dans le naturel, si tu es déjà marié, Ma io posso dirvi, mais je peux vous dire, io so che et je il sais, pastor Stefano con la sua moglie et les pasteurs se passent avec ça. hanno vissuto questa realtà della preparazione del matrimonio. Ils ont vécu cette réalité de la préparation du mariage. Come si prepara questo tempo? Comment on se prépare pour se marier? Per arrivare a incontrare Pour arriver à rencontrer la persona che tu hai scelto, la personne que toi tu as choisie. la persona che tu hai giurato. La personne à qui tu as juré, Tu hai giurato che tu passerai tutto il tempo con lei. tu as juré, je passerai toute ma vie avec toi. O tu hai giurato che io passerò tutto il tempo con lui. Et peut-être c'est toi qui vas vice-versa l'homme et la femme. Amen. Amen. Ma la sposa, Mais l'épouse, la sposa, l'épouse, è lei che si prepara. c'est elle qui se prépare. Si
come si lavora. Et elle travaille. In Italia, En Italie, questa parola matrimonio, la parole, le mariage, loro chiamano questa la festa della donna. et ils appellent cela la fête de la femme. Amen. Matrimonio. Matrimonio. Amen. La festa dell'amore. Et on appelle cela la fête de la femme. Perché è un tempo che la donna si prepara, si riprepara, Parce que c'est fa tutto le per temps où la incontrare femme questo uomo. se prépare, il se fait belle comme Maman Suzanne le samedi passé. Amen. Tu prendi tutto il tempo Tu prends tout ton temps per incontrare lo sposo. pour rencontrer l'épouse. E la donna si nasconde. L'épouse se cache. Si nasconde finché uscirà L'épouse se cache seulement jusqu'à ce qu'il va être présenté. e si presenterà al suo uomo Et qu'il se présentera devant son homme. e farà un patto. Et c'est là qu'il fera l'alliance. Amen. Un patto di vita. Une alliance de vie. Un patto che non finirà mai. Une alliance qui ne finira jamais. Amen. Amen. È una cosa molto importante, Chiesa. C'est une chose très importante, Église. E oggi lo Spirito Santo ci aiuterà a capire meglio questa realtà. Aujourd'hui, le Saint-Esprit nous aidera à comprendre très bien cette réalité. Perché noi camminiamo senza sapere le cose nascoste che Dio ha rivelato nel tempo della fine. Parce que nous marchons, mais sans peut-être comprendre les choses, les révélations que Dieu a cachées et révélées dans ces temps de fin. La sposa di Dio. L'épouse de Dieu. La sposa di Cristo. L'épouse de Christ. Deve un giorno incontrare il suo sposo. Elle doit absolument un jour rencontrer son époux. E tu devi sapere Et tu dois savoir che camminando in questa vita en marchant sur cette vie, tu sei un pellegrino. tu es un pèlerin. Forse tu stai lottando per costruire tante case, Peut-être que tu es en train de lutter pour construire beaucoup de maisons, comprare tante macchine, ou acheter beaucoup de fare voitures, tante cose. ou faire beaucoup de choses, d'autres Ma io choses. voglio dirti, Mais je vais te dire une chose. tutta questa cosa Toutes ces choses, rimanerà qua. toutes ces choses que nous voyons, vont Amen. rester ici. Nessuno Personne porterà amènera la sua casa, sa maison, la sua macchina, sa voiture, le sue belle scarpe. et ses Nessuno lo chaussures. porterà. Personne ne l'amènera avec lui. Amen. Amen. Quelle che noi porteremo, Ce que nous porterons, quelle che noi porteremo, ce que nous allons amener, si veramente si vraiment sei diventato je suis la sposa di l'épouse de Cristo. Christ, Se tu sei diventato sposa di si tu Cristo, es devenu réellement l'épouse de hai Christ, fatto l'alleanza con et tu as Dio, fait l'alliance hai avec Dieu, fatto un patto con et tu Dio, as fait le pacte avec Dieu, allora di là alors c'est par tu là avrai diritto tu auras droit alla festa. à la fête. Amen. C'è una festa che ti aspetta. Il y a une fête qui t'attend. C'è una festa. Il y a une fête qui est Noi préparée pour dobbiamo toi. incontrare il nostro sposo. Et dans cette fête, nous allons rencontrer notre époux. E noi parleremo di questa con la Et donna nous allons samaritana. parler de cela dans cette femme E samaritaine. noi parleremo dell'altra realtà che Dio mi ha messo a cuore. Au-delà de cela, nous parlons de d'autres réalités que Dieu m'a mis dans le Perché lo cœur. Spirito Santo vuole aiutare la sua Chiesa. Parce que l'Esprit Saint veut aider l'Église. Lo Spirito Santo vuole aiutare la sua Chiesa a capire le cose che sono per loro. Et cet Esprit veut aider l'Église à comprendre les choses qui sont pour eux. Come Dio aveva delle cose nel tempo della fine a Giovanni, Et comme Dieu a dit les choses du temps de la fin à Jean, e così noi possiamo leggere l'Apocalisse. et c'est pour cela que nous lisons l'Apocalypse. E loro gridavano lo sposo deve tornare. Et il était en train de crier, l'Esprit et l'épouse disent, viens, Vieni, viens, abbiamo bisogno di te. nous avons besoin de toi. Tu devi prepararti. Tu dois te préparer. Non per fare tante cose. Non pour faire beaucoup de choses. La vita che tu vivrai, La vie que tu vivras, Dio sostenerà la tua vita. Dieu va Mais ricordati aider ta vie. sempre. Ma souviens-toi Noi stiamo toujours. vivendo il tempo della fine. Nous sommes en train de vivre les temps de fin. Noi stiamo camminando verso la fine. Nous sommes en train de marcher vers la fin. Dobbiamo essere preparati per incontrare il Nous nostro devons sposo. être préparés pour rencontrer notre époux. Oh, popolo di Dio. Au peuple de Dieu. Quando tu hai fatto il patto con Dio, Et quand tu fais l'alliance avec Dieu, il giorno che tu hai scelto Gesù Cristo nella tua vita, le jour que tu as accepté Jésus dans ta vie, il giorno che tu hai dichiarato nella tua bocca che io scelgo Gesù, le jour que tu as déclaré dans ta bouche que j'ai choisi Jésus, ricordati che è come un patto di un matrimonio. rappelle-toi, à partir de ce jour-là, c'est comme le pacte de Tu mariage. hai Ou l'alliance dichiarato de un mariage. patto davanti al tuo Dio.
ces paroles qui sont sorties devant de ta bouche sont une alliance que tu as déclarée à Dieu. E la Bibbia dice che Dio l'ha scritto. Et la Bible dit que depuis ce jour-là, Dieu l'a écrit. E ti ha messo fra la sposa. Et Dieu t'a mis au milieu de l'épouse, comme épouse. Affinché quando lui tornerà, Afin que quand il va retourner Jésus, che tu possa incontrarlo. que tu puisses les revoir, Amen. les rencontrer. Sei pronto a incontrare Gesù? Est-ce que tu es prêt pour les rencontrer? Non ho sentito, sei pronto? Est-ce que tu es prêt pour les Sei rencontrer? pronto a incontrare il tuo sposo? Es-tu prêt pour rencontrer ton époux? Amen. Amen. Andiamo a leggere Allons Giovanni lire 4. Jean chapitre 4. Vediamo questa donna, Nous allons voir cette femme, la donna samaritana. la femme samaritaine. Abbiamo parlato della sposa, Nous avons parlé de l'épouse, una donna che si prepara per incontrare une il femme suo qui se sposo. prépare pour rencontrer son époux. Vediamo chi è la donna. Nous voyons ce qui est la femme. Questa donna samaritana ci aiuterà a entrare in profondità delle cose che Dio ha rivelato. Mais cette femme samaritaine va nous aider à rentrer dans les choses que Dieu a préparées pour nous. Allora, andiamo nel Giovanni 4, dal versetto 5. Jean chapitre 4, verset 5. Inizieremo lì, così scenderemo. Io vi spiegherò più mano a mano che noi andiamo avanti. Nous allons lire pas à pas et je vais commencer petit à petit à vous expliquer pendant que nous le lisons, verset par verset. Allora, 4, Jean chapitre 4, iniziamo dal versetto 5. on commence au verset 5. Arrivo dunque in una città della Samaria, detta Sicar, vicino al podere di Giacobbe. Aveva dato a Giuseppe suo figlio. Qui c'era un pozzo di Giacobbe e Gesù, affaticato dal cammino, sedeva così presso il pozzo. Era circa l'ora sesta. Una donna di Samaria viene per attingere l'acqua e Gesù le disse: dammi da bere. Perché i suoi discepoli erano andati in città a comprare del cibo. Ma la donna samaritana gli disse: come mai tu che sei giudeo chiedi da bere a me che sono una donna samaritana? Infatti i giudei non hanno rapporto con i samaritani. Gesù rispose e le disse: se tu conoscessi il dono di Dio e chi è colui che ti dice dammi da bere, tu stessa gli avresti chiesto e egli ti avrebbe dato l'acqua viva. La donna gli disse: Signore, tu non hai neppure un secchio per attingere e il pozzo è profondo. Da dove hai dunque quest'acqua viva? Sei tu forse più grande di Giacobbe, nostro padre, che si diede questo pozzo e ne bevi egli stesso e i suoi figli e i suoi bestiame. Gesù rispose e le disse: chiunque beve di questa acqua avrà ancora sete, ma chi beve dell'acqua che io gli darò non avrà mai più sete in eterno. Anzi, l'acqua che io gli darò diventerà in lui un fonte d'acqua che sappirà in vita eterna. Gloria a Dio. Amen. Allora scendiamo. Gesù gli disse: va e chiami tuo marito. Vi lascio leggere solo in italiano per non leggere francese. La donna rispose. La donna rispose e gli disse: io non ho marito. Gesù le disse: hai detto bene, non ho marito, perché tu hai avuto 5 mariti e quello che hai ora non è tuo marito. In questo hai detto la verità. La donna gli disse: Signore, vedo che tu sei un profeta. I nostri padri hanno adorato su questo monte e voi dite che è a Gerusalemme il luogo dove si deve adorare. Gesù gli disse: donna, credimi, l'ora viene e nessuno
e né su questa monte né a Gerusalemme adorate il Padre. Voi adorate quella che non conoscete, ma non adorate quella che non conoscete, perché la salvezza viene da giudei, ma allora viene, anzi è già venuto, che il vero adoratore adora il Padre in spirito e in verità, perché tale sono gli adoratori che il Padre richiede. Amen. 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 Noi possiamo vedere qua, Nous pouvons voir ici, questa donna samaritana, nous pouvons voir maintenant cette femme samaritaine. che è una figura della sposa di Cristo. Mais elle est aussi d'un côté comme la figure de l'épouse de Christ. Quando Gesù tornerà, Lorsque Jésus retournera, cercherà la sua sposa. il va rechercher son épouse. Non andrà a cercare delle Il persone, ne va pas chercher d'autres personnes. perché Gesù sta tornando per sposarsi a una chiesa. Jésus est en train de retourner pour se marier avec son épouse. Se tu non fai parte di questa chiesa, non potrai mai incontrare Si tu Gesù. ne fais pas partie de cette épouse, tu ne pourras jamais rencontrer Jésus. Perché Dio ha preparato un tempo, quando Lui tornerà ti porterà e noi saremo 7 anni con Lui. Et donc quand il viendra, il y a un temps de 7 ans qui a été prévu que nous pouvons être avec lui. E noi gioiremo perché lo sai, quando le persone si sposano, Alors, vous savez que lorsque les personnes se marient, donc ils se mettent ensemble, donc il y aura la joie. e preparano almeno ad andare a festeggiare questo tempo insieme. Donc ils se préparent pour aller dans ce qu'on appelle la lune de miel, pour être ensemble. Se una persona di questo mondo vuole festeggiare i 7 anni del suo matrimonio, Et si une personne dans le monde veut célébrer le 7 ans de mariage qu'il a vécu avec l'un et l'autre, no, vuol dire che deve celebrare ogni giorno, fare un compleanno del suo anniversario di matrimonio. et si quelqu'un veut chaque jour fêter son anniversaire de mariage, Non lo so, dopo un mese forse non avrà più soldi. je pense qu'après un mois il n'aura plus l'argent, c'est Ma fini. Gesù per 7 anni Mais Jésus, pour 7 ans, noi festeggeremo. nous allons fêter ensemble. Amen. Amen. Noi saremo con lui. Nous serons avec lui. E lui ti ha promesso, Il nous a promis, lui ti ha detto, il nous a dit, non ti lascerà, je te laisse, non ti abbandonerà. je ne t'abandonnerai Non pas. sentirti lasciato da Il ne Gesù, faut pas que tu te sentes délaissé de Jésus. perché lo Spirito di Dio è con noi. L'Esprit de Dieu est en nous. Lui non ci ha mai abbandonato. Il ne nous a jamais abandonnés. La sua grazia è sempre con noi, Sa grâce est toujours avec nous. perché lui ti ha promesso delle Parce que cose. lui, il nous a promis des choses. E come noi abbiamo sentito qua, se tu non leggi la Et parola, comme nous avons entendu que si nous lisons la parole, se tu non riesci a si leggere tu questa parola, n'arrives pas à lire sa parole, tu vivrai una vita vuota, tu vivras une vie vide. perché dentro di te mancherà sempre delle Au cose. dedans de toi, ça manquera toujours des choses. E noi vediamo questa storia, Et nous voyons cette histoire. la donna samaritana, La femme samaritaine, che è una figura della sposa di c'est Cristo. aussi une figure de l'épouse de Christ. E chi è questa samaritana? Mais qui est cette femme Ma samaritaine? perché lei ha detto che c'era un problema fra lei e la samaritana e i giudei? Mais pourquoi cette femme a déclaré dans sa bouche qu'ils avaient des problèmes entre elle et les Juifs? In realtà c'è un problema, En réalité, il y a des problèmes. perché il popolo samaritano Parce que les Samaritains, non erano accettati dai giudei, ils n'étaient jamais acceptés dans les vrais Juifs. non erano delle persone convertite. Parce qu'ils n'étaient pas de Juifs entiers. Noi non leggeremo questa, Ils n'étaient pas convertis. Nous ma allons io pas vi lire dirò cela. soltanto di andare a leggere nel secondo re, Mais si vous allez lire dans le deuxième lettre, deuxième ré, capitolo 17, 2 Rois 17, dal versetto au 24, verset 24, voi potete capire che questo popolo, vous allez comprendre que ce peuple, che era nel tempo passato, dans les temps passés, abitava nel nord di Israele, il habitait au nord d'Israël. e questa nord di Israele era chiamato Samaria, Et la capitale du nord d'Israël s'appelait Samarie. e loro abitavano, erano tutti giudei, Et ils étaient tous des Juifs, ma come loro non ascoltavano la parola di mais Dio, comme ils n'étaient pas habitués avec la parole de Dieu, come facevano quello che loro volevano i comme giudei, ils faisaient ce qu'ils voulaient, hanno fatto arrabbiare il loro creatore, ils ont fait fâcher leur créateur. e Dio ha detto io vi porterò in schiavitù, Je vais vous amener à l'esclavagisme. e loro sono andati in schiavitù, Et ils sont allés en e esclavage. la Bibbia dice che il re di questo tempo Et le roi de ce temps-là, e ha preso tutti il popolo che abitava a Samaria, tutti i giudei, il a pris tout ce peuple qui habitait en Samarie, l'ha portato in Babilonia, il a emporté en déportation. e ha preso qualche città, qualche popolo
popolo della sua città, il a pris quelques peuples de sa cité à Babylone l'ha riportato in Samaria, et il l'a amené en Samarie. dove era rimasto soltanto del piccolo coltivatore che lavorava lì. Là où il était seulement les gens gentils qui sont restés. Amen. Amen. Del piccolo popolo giudeico, il coltivatore che non sapeva nulla della legge. Les cultivateurs qui ne savaient rien de la loi. E il re ha cambiato le cose. Le roi de Babylone a changé les choses. E così loro sono venuti, Alors maintenant ils sont venus en Samarie. abitavano in Ils Samaria, sont venus habiter en Samarie. e come loro non sapevano la legge di Dio di questa Comme ils ne città, connaissaient pas la loi de ce Dieu de cette cité d'Israël, hanno iniziato a adorare i loro dei. ils commençaient à adorer leur Dieu. E la rabbia di Dio è caduta in questa Et la città. colère de Dieu est tombée sur cette ville. Ha mandato il leone per devorare loro. Et à un certain moment, il a envoyé les lions pour dévorer. E così loro hanno avuto paura, hanno chiamato a loro re, Ils ont eu peur, ils ont appelé leur roi. hanno detto c'è un fatto che noi stiamo vivendo adesso. Ils ont dit à leur roi, il y a une réalité qu'ils sont en train de vivre. Perché noi almeno siamo combattuti perché sono le leoni che vengono, perché noi non sappiamo le leggi di questa città. Et nous ne connaissons pas la loi de cette cité. Il y a des lions même qui viennent à notre rencontre pour nous manger. Così À ce moment, il re le roi, ha mandato un prêtre, il a envoyé un prêtre, una persona che conosceva le leggi di une Israele, personne qui connaissait les lois d'Israël, per andare in Samaria. aller en Samarie. Lui abitava a Bethel Et cette personne habitait à Bethel. e andava per insegnare loro la Il parola. allait en Samarie pour enseigner à ce peuple la parole. Come loro erano stranieri, vivevano lì, Comme il était étranger, ils étaient étrangers et vivaient là en Samarie. hanno ascoltato la parola. Ils ont écouté la parole. E che cosa loro hanno fatto? Qu'est-ce qu'ils faisaient? C'era la parola di Dio, La parole de Dieu. c'erano i loro idoli. Et il y avait aussi les Vuol dire che idoles. loro seguivano Dio Ils suivaient Dieu. e seguivano le loro Ils cose. suivaient leurs idoles. Vuol dire che mischiava tutto questa Cela cosa. veut dire qu'en conclusion, ils mélangeaient les choses. E così le anni sono passati, Comme ça, ils allaient de l'avant, les années c'è un passèrent. mischio dentro la Il y avait Samaria. un mélange en Samarie. Amen. Amen. Noi possiamo capire questa donna Alors samaritana maintenant, nous pouvons comprendre cette femme samaritaine che viene lì et qui vient de là. incontrando Gesù. Elle est descendante de cette nature et vient rencontrer Jésus. Quando i giudei Quand les Juifs, sono usciti dalla loro schiavitù, ils sont sortis de leur esclavagisme, sono ritornati in Samaria, les sortis de déportation sont retournés en hanno Samarie. trovato delle persone Ils ont trouvé des personnes che era un mischio delle persone, et qui étaient mélangées. e loro dicevano che loro sono almeno giudei. Et ils disaient, mais ces personnes mélangées disaient qu'ils étaient des Juifs. Ma loro hanno detto no, voi siete dei Ils falsi. disaient, non, non, vous êtes des bastards. Non hanno più creduto a loro. Donc ils n'ont plus jamais cru en eux. E noi possiamo vedere questa figura della sposa di Donc nous Cristo, pouvons voir cette figure de l'épouse de Christ. una sposa che non è riconosciuta, Et une épouse qui n'était pas reconnue. una sposa che è rigettata, Une épouse qui était rejetée. e una sposa che non è accettata. Une épouse qui n'était pas acceptée. Oh popolo di Dio, Au peuple de Dieu. ma Gesù Mais Jésus, aveva incontro il allait à la con rencontre. una persona abbandonata, Que quand une personne est una abandonnée, persona non une riconosciuta. personne qu'on n'a pas reconnue, Oh, tu sei chiesa di Dio. tu es église de Dieu. Gesù ha l'incontro con te. Jésus aujourd'hui a rencontre avec toi. Gesù ha l'incontro con te. Jésus aujourd'hui rencontre Lui avec vuole toi. rivelare la sua volontà nella tua Il vita. va libérer sa volonté dans ta vie. Perché quando lui ti ha creato, Quand lorsqu'il t'a créé, oh popolo di au Dio, peuple de noi Dieu, dobbiamo capire bene la volontà del nostro nous devons creatore. comprendre bien la volonté de notre Quando Dio Créateur. ti ha creato, Quand Dieu t'a créé, ti ha stabilito il t'a établi, e ha preparato un piano del bene per te. il a préparé un plan de bonheur pour toi. Ma la sola condizione che lui ha Mais detto, une seule condition qu'il a dit, tu devi obbedire alle mie leggi. tu dois obéir à mes lois. Amen. Se tu obbedisci, Si tu obéis, se tu fai la mia si volontà, tu fais ma volonté, io adempirò i tuoi desideri. moi j'accomplirai tes désirs. Amen. Questa è la volontà del tuo creatore. Ça, c'est la volonté de ton Créateur. Ricordati che Dio ti ama. Et rappelle-toi que Dieu t'aime. Il giorno che tu hai fatto un patto davanti a Lui, Le jour que tu as fait l'alliance avec lui, il giorno che tu l'hai scelto, le jour où tu l'as choisi, Lui ha mandato gli angeli per proteggere la tua il vita. a envoyé les anges pour protéger ta Lui ha vie. sistemato una strada per te. Il a réglé des chemins pour toi. E ha preparato una cosa nascosta che tu scoprirai quando tu entrerai con Lui. Mais il a préparé des choses cachées, mais quand tu vas les découvrir lorsque tu commenceras à marcher avec lui. Amen. Amen. Lui ha preparato delle grandi cose per Il a te. préparé des grandes choses pour toi. Delle grandi rivelazioni che tu scoprirai. Les grandes révélations que toi tu vas Delle découvrir. grandi benedizioni che tu camminerai. Les grandes bénédictions que tu vas marcher dessus. Questa donna Cette femme, abbandonato abandonnée, dentro di sé era una donna rigettata, au dedans d'elle était une femme
rejeter. Perché in realtà i giudei non potevano accettare i samaritani. En réalité, les Juifs ne pouvaient jamais accepter les Samaritains. Perché avevano un Dio e seguivano le loro Ils idoli. avaient un Dieu et puis ils suivaient les idoles. E ci sono tanti cristiani Et così. il y a beaucoup de chrétiens aujourd'hui comme ça. Sono con Dio Ils sont avec Dieu e sono con il mondo. et ils sont avec le monde. Fanno quello che loro vogliono Ils font ce qu'ils e veulent. quando vengono qua Et quand ils viennent à iniziano a l'église, gridare ils commencent à a crier. dire perché Dio non mi risponde? Pourquoi Dieu ne me répond pas? Perché tu non sai come tu stai camminando. Parce que tu ne sais pas comment tu es en train de marcher. La sposa L'épouse è una donna preparata. est une femme préparée. È una donna che capisce la volontà del suo Et une femme creatore. qui comprend la volonté de son È créateur. una donna che Dio ha scelto. Et une femme que Dieu a choisie. È una donna che Dio ha preparato. Et une femme que Dieu a préparée. Un giorno, Un jour, quando Gesù tornerà, quand Jésus retournera, lo sai chi adesso sta guidando questo mondo? vous savez qui maintenant est en train de conduire ce terre, Amen. ce monde? Noi siamo sotto la grazia. Nous sommes sous la grâce. E sotto la grazia dello Spirito Santo che guida la Chiesa. Et sous la grâce, le Saint-Esprit est en train de... Les temps de fin, Quando Gesù tornerà, quand Jésus tournera oh popolo di Dio, au peuple de Dieu, lo Spirito Santo ti presenterà a Gesù. l'Esprit Saint te présentera Ma Jésus. come lui ti presenterà a Mais Gesù? dans quelle façon il va te le présenter? Perché Dio vuole presentare un popolo preparato. Parce que Dieu veut préparer et présenter un peuple préparé. Amen. Amen. Tu sei pronto? Tu es prêt? Sei la sposa di Tu es Cristo? épouse de Christ? Perché Dio vuole rivelare la sua volontà nella Parce tua que Dieu vita. veut révéler sa volonté dans ta vie. Dio vuole manifestare la sua grazia nella tua vita. Dieu veut manifester sa grâce dans ta vie. Lui vuole manifestare la sua potenza nella tua Il vita. veut manifester la puissance dans ta vie. E come questa donna, Et comme cette femme, una samaritana cette Samaritaine, giudicata, elle était jugée, ha incontrato Gesù. elle a rencontré Jésus. Amen. Amen. Non lo so come è fatta la tua vita. Je ne sais pas comment est ta vie. Non lo so come tu sei fatto. Je ne sais pas comment tu es fait. Ma questa donna non era riconosciuta. Mais cette femme n'était pas reconnue. Ma lei era la figura della Chiesa. Elle était comme l'image de l'église. Regettata. Rejetée. Lei viveva la sua vita. Elle vivait sa vie. Faceva quello che lei voleva. Elle faisait tout ce qu'elle Ma un voulait. giorno, Mais un jour, nella sua strada, dans sa route, nella sua strada, de son chemin, doveva incontrare elle a il rencontré re, et les rois, il creatore, le créateur, cambia, celui qui colui change, che trasforma, celui qui transforme, colui che prendi celui qui prend e cambia le et cose. change les Ha choses. incontrato Gesù. Il a rencontré E Jésus. quando ha incontrato Gesù, Quand elle a rencontré Gesù Jésus, l'ha guardato. Jésus a Ha regardé detto, la femme. donna, Il dit, femme, dammi a bere. donne-moi à boire. Ha detto, tu, Elle demande, toi, Giudeo, hébreu, mi stai Jésus, chiedendo a me, samaritana, à moi, da bere. Samaritain, à boire. Amen. Amen. Tu stai chiedendo a me. Toi, juif, me demandais à moi à boire. Lei non poteva credere, Elle ne pouvait pas croire à cela. perché c'era una cosa nascosta. Parce qu'il y avait quelque chose Ma caché. il tempo era venuto, Mais le temps était dove la arrivé. rivelazione deve essere aperta, Donc, quand la révélation serait ouverte, dove la grazia di Dio doveva scendere. donc quand la grâce de Dieu devait descendre, Oh, non lo so se tu sei rigettato, je ne sais pas si tu as été rejeté. non lo so qual è la tua situazione, Je ne connais pas quelle est ta ma situation. io posso dirti Mais je stasera, peux te dire ce soir, con conferma dello Spirito Santo, avec la confirmation du che Saint-Esprit, la grazia di Dio gira nella tua et vita, la grâce de Dieu est en train de tourner e la dans ta grazia di vie. Dio ti porterà avanti. La grâce de Dieu t'aidera à aller de l'avant. La Chiesa non era riconosciuta. L'église n'était pas reconnue. Anche oggi quando un giudeo cerca a leggere la Bibbia, Même aujourd'hui, lorsqu'un juif essaye de lire la Bible, non riesce a capire il Nuovo Testamento, ils n'arrivent jamais à comprendre le Nouveau Testament. perché loro sono fermati nel Pentateuco, nel Vecchio Parce Testamento. qu'ils sont arrêtés dans l'Ancien Testament. Le Pentateuque. Amen. Amen. Ma noi, Mais nous, in Cristo Gesù, en Christ Jésus, abbiamo fatto un patto. nous avons fait l'alliance. Tu hai fatto un patto. Toi, tu as fait Tu l'alliance. hai fatto un patto di Tu matrimonio. as fait l'alliance de mariage. Un giorno. Un jour, A chi tu hai fatto il patto? à celui à qui tu as fait le pacte, Ritornerà. il va retourner. Amen. Amen. Non è più soffrire. Tu ne vas pas souffrir. Non è più gridare. Tu ne te vas plus crier. Non è più Tu affaticarti. ne seras plus fatigué. Perché colui a chi tu hai fatto il Parce que patto celui à qui tu as fait è l'alliance est fedele. fidèle. Il Amen. est fidèle. Lui è Il fedele. est fidèle. Lui bendirà la tua Il vita. va bénir ta Lui vie. sistemerà ogni Il cosa. va mettre en ordre les choses. Nessuno può incontrare Gesù e rimasto lo stesso. Personne ne peut rencontrer Jésus et demeurer la même personne. Amen. Amen. Se tu hai
incontrato Gesù Si tu as rencontré e Jésus non cambia, et tu ne peux io pas posso changer, assicurarti, je peux te rassurer. forse tu sei passato, Alors peut-être tu l'as croisé, e oggi, mais tu n'as pas rencontré. stasera, Mais ce c'è soir, ancora grazia. tu as encore la grâce. Ce Io soir, sento lo Spirito je Santo, sens le Saint-Esprit, potenza di Dio, la puissance de Dieu, la potenza di Dio che scenderà nella tua la vita. puissance de Dieu qui va descendre dans ta Non vie. so come dirvi, Je ne sais pas comment sto ça va sentendo un se fuoco dello faire. Spirito. Mais moi j'ai un feu, je prie l'amour dedans dans mon esprit. Lo sposo deve essere preparato. L'épouse est déjà préparée, La Chiesa serve alla preparazione mais della sposa. l'épouse doit se préparer. Amen. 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 Io voglio preparare a te. Dieu veut te préparer. Io voglio curare la tua vita. Dieu veut te prendre soin de ta vie. Perché quando Gesù opera nella tua vita, Parce que quand Jésus œuvre dans ta vie, lui cerca a stabilire un patto. et il cherche à établir l'alliance. Lui cerca a aiutarti a toglierti da ogni disturbo. Il cherche à ôter tous les dérangements. Noi impediamo a Gesù di operare. C'est nous qui empêchons à Jésus Ma d'agir. stasera, se tu apri il tuo cuore, Mais ce soir, si tu ouvres ton cœur, se tu lasci lo Spirito Santo agire nella tua si vita, tu laisses le Saint-Esprit agir dans ta vie, la potenza di Dio scenderà nella tua vita. la puissance de Dieu descendra dans ta E vie. Dio cambierà ogni cosa. Et Dieu changera toutes circonstances. Gesù è pronto. Jésus est prêt. Amen. Amen. Dipende di te. Prépare de Sei pronto? Est-ce que toi tu es prêt? Sei pronto? Jésus est prêt. Est-ce que toi tu es Sei prêt? pronto? Est-ce que tu es prêt? Sei una sposa di Cristo? Es-tu épouse de Christ? Una sposa che ha fatto un patto con il suo creatore. Es-tu l'épouse qui a fait l'alliance avec son Créateur? Gesù tornerà per prendere a te. Jésus retournera pour prendre son Non épouse. sarà più piante. Il n'y aura plus de Non plaie. avrà più il problema che tu hai oggi. Et tu n'auras jamais plus les problèmes que tu as aujourd'hui. Malattia, Maladie, disturbo, dérangement, documento, les problèmes de papier pour les étrangers, finirà. ça va finir. Amen. Amen. Gesù, Jésus, Gesù Jésus, è l'adempimento di ogni cosa. lui, il est l'accomplissement de toute autre chose. Amen. Amen. Voi dovete sapere una cosa. Vous devez comprendre une chose. Andiamo così vi rivelerò questa cosa. Je vais vous révéler quelque chose. Questa donna, Cette femme, quando ha incontrato Gesù, quand elle a rencontré Jésus, e quando Gesù l'ha detto, et quand Jésus l'a dit, donna, femme, se io ti do da bere, si moi je te donne à boire, l'acqua che io ti darò, de l'eau que je te donnerai, l'acqua che io ti darò, l'eau que je te donnerai toglierà tutta la sete che tu hai nella tua va vita. ôter toute la soif que tu as dans ta vie. Toglierà tutti i bisogni dell'acqua che tu hai. Ôtera tous les besoins que toi tu as. Lo sai, quando una persona ha bisogno che Gesù possa risolvere tutti i suoi problemi, Vous savez, lorsque quelqu'un a besoin que Jésus puisse résoudre tous ses problèmes, e da questa donna che cosa ha fatto? Ha detto, dammi questa bere, dammi questa acqua, c'est exactement ce qu'a fait cette femme. Il dit, donne-moi cette boire. dammi Gesù, Donne-moi mi Jésus. serve questa acqua, dammelo. J'ai besoin de cette eau. Gesù l'ha guardato, Dans ce puits ici. tu vuole l'acqua, Il dit, tu as besoin non de vuole l'eau. più avere sete, Tu ne veux plus avoir soif. tu vuole la soluzione della tua Tu vita, veux la solution de ta vie. tu vuoi che tutte le cose funzionino. Tu veux que toutes ces choses fonctionnent. Allora vai a casa tua, Alors va dans ta maison. vai a casa tua, Va dans ta maison. chiamami il tuo marito, Appelle-moi ton mari. perché la benedizione non è soltanto per te, La bénédiction, c'est seulement pour è toi per seul. tutta la tua famiglia. C'est pour toute ta famille. Amen. Chiamami il tuo marito. Appelle-moi ton mari. E lei Et lui, ha detto, Adèle, il a dit, io non ho marito. je n'ai pas un mari. E Gesù l'ha detto, Jésus l'a dit, donna, femme, hai detto bene, tu as bien parlé. hai detto bene, Tu as bien perché parlé. tu hai avuto 5. Parce que tu as eu 5 maris. Quella che è adesso Maintenant, le 6e que tu as, non è tuo marito. il n'est même pas ton mari. E la donna ha detto, La femme a dit, io vedo che tu sei un profeta. je vois que tu es prophète. Tu sei un profeta. Tu es prophète. Lo sai un profeta? Tu sais un prophète, Rivela le cose nascoste. il voit les choses cachées. Amen. Amen. Se tu hai bisogno di incontrare un Si tu profeta, as besoin de rencontrer un prophète, lui ti rivelerà le cose nascoste il va nella te tua vita. révéler les choses Lui ti cachées dans ton rivelerà le cœur. cose che servono a te. Il va te révéler les choses qui te servent. Dio metterà una parola che toglierà la sete nella tua Je vita. mettrai une parole qui va ôter la soif Perché dans un ta vie. profeta ha la parola giusta per questo tempo, Parce que le prophète a une parole juste pour ces temps. per la tua vita, Pour ta vie. per ogni situazione Pour chaque che tu situation. stai passando, Che tu hai per la passé. tua malattia, Pour ta maladie. per le tue difficoltà. Tes difficultés. C'è una parola Il y a une parole che Dio ha stabilito per que te. Dieu a établie pour toi. E quando questa donna ha sentito Et quand questa, cette femme a entendu e cela, ha disturbato, elle était ha detto, dérangée. io sono una donna, veramente la mia vita non è degno di incontrare questa uomo. Elle a dit, mais moi vraiment je suis une femme qui n'est pas digne de rencontrer cet homme. Ha preso tutte le sue cose Elle a pris tout che ce qu'il poteva, ha avait. lasciato a terra Elle a laissé sa cruche sur terre e è andato.
Elle est allée droit au village. testimoniare, Aller témoigner, raconter quella che Gesù ha detto per ce lei. que Jésus a dit pour elle. Amen. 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 La donna, La femme, la sposa l'épouse di Cristo de Christ, non deve rimanere ferma. il ne doit pas rester ferme. La donna, L'épouse, la donna di Cristo, la spouse de la Christ, sposa, l'épouse de quando Christ, sente la quand parola, elle écoute la deve parole, ricevere, reçoit vedere le cose che non va, et regarde les choses qui vont pas, il les met en ordre, andare, et puis raccontare. elle doit aller raconter. Amen. Elle doit parler. Deve andare a raccontare. Elle doit aller raconter aux autres. E c'è una domanda. Il y a une demande. Lo sai, tante persone Vous savez, beaucoup de personnes, hanno vergogna di raccontare. ils ont honte de raconter. Hanno vergogna di Ils raccontare. ont honte de témoigner. Perché tu hai vergogna? Pourquoi tu as honte? Perché non sei ancora cambiato. Parce que tu n'es pas encore changé Chi ha réellement. incontrato Gesù Parce que c'est lui qui a non ha rencontré più Jésus. vergogna. Il n'a plus. Alleluia! Questa è la vera sposa. Ça, c'est la vraie épouse. La vera sposa La di Cristo. vraie épouse de Christ. Oh popolo di Dio. Au peuple de Dieu. Tu che vieni qua. Toi qui viens ici. Tu che senti questa Toi parola. qui écoutes cette parole. Ricordati Rappelle-toi. che Gesù sta per tornare. Jésus est en train de retourner. Gesù sta per tornare. Jésus revient bientôt. I Maya hanno detto che la fine è il 21 dicembre. Maya, ils ont promis que le 21, il y aura la fin du monde. Ma tu che cosa Gesù ti ha detto? Mais toi, qu'est-ce que Jésus t'a dit? E noi figli di Dio siamo confusi. Et nous, fils de Dieu, nous sommes confus. Non sappiamo più se dobbiamo credere a questa rivelazione Nous savons del plus Maya si o nous allons credere alla croire au rivelazione della Maya parola. ou croire à la révélation de la parole. Oh popolo di Dio, Peuple de Dieu, il tempo sta arrivando. le temps est arrivé. Dove i veri adoratori Oh, les frères cercheranno il adorateurs, loro Dio. Agissez Dove le Dieu. persone Où les personnes sentiranno la presenza di Dio. sentiranno la présence Sentiranno de la Dieu, potenza di Dio. sentiranno la Loro puissance de stessi Dieu, verranno et eux-mêmes inizieranno a lodare. ils commenceront à Nessuno ti louer. spiegherà le cose da lodare. Personne ne Ma t'enseignera tu, comment louer. spirito della potenza di Dio, L'esprit de la puissance tu de Dieu, inizierai a lodare, tu vas commencer à tu louer, inizierai a tu pregare, commenceras à perché prier, lo Spirito Santo parce que l'Esprit Saint, scenderà nella tua vita. il va descendre dans ta vie. Amen. La potenza di Dio è disponibile per te. La puissance de Dieu est disponible pour toi. Amen. Amen. Come sposa, Comme épouse, ricordati, souviens-toi, come Gesù comme Jésus ha incontrato la donna samaritana. a rencontré la femme samaritaine, Gesù vuole incontrarti stasera. Jésus veut te rencontrer ce soir. Amen. Tu devi essere questa popolo Tu vas être cette épouse che lui ha scelto que lui a choisi per cambiare pour changer questa generazione. cette génération. Amen. Dio sta lavorando una chiesa, Dieu est en train de travailler une église. sta preparando il popolo Il est en train de préparer une épouse affinché noi possiamo essere pronti per entrare. afin qu'elle soit prête pour rentrer. Oh popolo di Dio, Peuple de Dieu. è arrivato questo tempo C'est arrivé ce temps dove la chiesa deve prendere tutte le sue capacità. où l'église doit prendre toutes ses capacités. Tu non riesci, Si toi tu n'arrives pas, hai bisogno di un'unzione. tu as besoin d'une onction. L'unzione scenderà L'onction descendra e sur ti toi. aiuterà Et l'onction t'aidera. perché Svizzera deve cambiare. Parce que la Suisse doit changer. Amen. Le Amen. persone della tua famiglia Les personnes de ta famille che non credono qui ne croient pas, devono credere attraverso di te. ils doivent croire au travers de toi. Amen. Dobbiamo andare a testimoniare Nous devons aller e témoigner portare questo popolo qua. et porter ce peuple ici. Basterà che tu dici che Gesù ti ama Il suffira seulement de dire que e Jésus la t'aime. potenza di Dio inizierà a operare. Et la puissance de Dieu commencera à travailler dans Tante le persone non cœur. riescono a parlare. Et beaucoup de personnes n'arrivent pas à témoigner. La donna, Mais la femme, questa donna, cette non femme, era considerata, elle n'était pas considérée. non era riconosciuta. Elle n'était pas reconnue. Era la donna che Gesù aveva scelto. Mais elle est la femme que Jésus avait choisie. Amen. Ricordatevi Souvenez-vous di Rahab, di questa donna che abitava a Gerico. cette femme prostituée qui habitait à La Jéricho. Bibbia la chiama una donna prostituta. La Bible te l'appelle une femme E prostituée. lei era anche la figura della Chiesa. Mais elle aussi, elle était la figure de l'Église. Regettata, Rejetée. non era considerata. Elle n'était pas considérée. Viveva nei suoi peccati. Elle vivait dans son E péché. il giorno Mais le jour, che ha sentito parlare di Dio di elle a Israele, entendu parler de Dieu d'Israël. ha sentito parlare di Dio di A Israele, écouté parler de Dieu lei ha d'Israël. detto questo è Dio, l'ho sentito parlare. J'ai entendu parler de ce Dieu Lui d'Israël. è il vero Dio, Il est le vrai è il Dieu. Dio della terra e il Dio Le del Dieu de cielo. la terre et du Lei ciel. ha confessato nella sua Elle bocca, a confessé de sa ha bouche. cambiato la sua vita. Et que cela a changé ta E vie. quando Israele è entrato, Et
salvato. Elle a été sauvée. Lei fa parte della generazione di Gesù. Elle a fait partie de la génération de Jésus. Oh, la sposa di Cristo. Oh, épouse de Christ. La sposa di Cristo. Épouse de Christ. Sia come Rebecca. Et deviens comme Rebecca. Come questa donna preparata. Que cette femme préparée. Era preparata per incontrare il suo Signore. Préparée pour rencontrer son Seigneur. Lei viveva la sua vita. Elle vivait sa vie. Mais un giorno Dio aveva un piano per lei. Un jour Dieu avait un plan pour E elle. Dio l'ha scelto. Et Dieu l'a L'ha choisi. preparato. L'ha portato nel suo La Signore. parade et l'a porté jusqu'à son La Seigneur. Chiesa L'église è preparata. est préparée. Gesù Jésus sta per tornare. est en train de tourner. Come sarà la tua vita? Comment sera ta vie? Come sarà la tua vita? Comment sera ta vie? Sei pronto Es-tu prêt? adesso a ricevere la rivelazione di Dio? On reçoit la révélation de D'andare a Dieu. proclamare l'Evangelo a tutte le Tu dois persone. aller proclamer l'évangile à toutes les personnes. Non tutti saranno salvati. Tout le monde ne seront pas sauvés, E Dio ha bisogno di te. mais Dieu a besoin de toi. Perché sono le persone che Lui salverà. Il lui a besoin de toi pour sauver les La personnes. donna samaritana Cette femme samaritaine, non sapeva evangelizzare. elle ne savait pas comment évangéliser. Non conosceva il vero Gesù. Elle ne connaissait pas le vrai E Jésus. quando lei ha incontrato Mais Gesù, quand elle a rencontré Jésus, ha girato, ha lasciato tutto. elle a tourné, elle a laissé tout. Elle a abandonné La tout. mia vita adesso Oh, ma vie e maintenant, inizia con Gesù. et commence avec Lei è Jésus. entrata nella sua città. Elle a commencé A dans sa vie proclamare Gesù. à A témoigner parlare Jésus, tutto dell'amore di Dio. à parler de tout Ha l'amour de detto, ho Dieu. incontrato qualcuno Il dit, j'ai rencontré che mi ha quelqu'un. detto tutto quello che io Il m'a facevo. dit tout ce que je fais dans Oh, ma vie. popolo di Dio, Oh, per- la rivelazione del tempo della La fine. révélation des temps Gesù présents. sta rivelando le cose che sono nascoste dentro di te. Jésus révèle les choses qui sont cachées en toi. Perché Lui vuole salvarti. Parce qu'il veut te sauver, Lui vuole scambiare la tua il storia. veut changer ton histoire, Lui vuole darti il un'unzione. veut te donner une onction. Questa unzione porterà te avanti. Cette onction va t'amener de l'avant. Questa unzione cambierà la tua storia. Cette onction changera ton E histoire. cambierà la storia delle persone che avvicinerò a te. Et qu'elle changera l'histoire de toutes les personnes qui sont à côté de toi. Perché Dio ti riconosce. Parce que Dieu te reconnaît. Amen. Amen. Ripeti dopo di me. Tu répètes après moi. Gesù mi ha riconosciuto. Jésus m'a reconnu. Forte, forte. Gesù mi ha riconosciuto. Jésus m'a reconnu. Io appartengo a Gesù. J'appartiens à Jésus. Forte. Io Dis appartengo fort. a Gesù. J'appartiens à Jésus. Io appartengo a Gesù. J'appartiens à Siamo Jésus. forte il nostro Gesù. Disons fort le Jésus. Nous Alleluia. acclamons très fort le Siamo forte il nostro Gesù. Gesù ti ha preparato. Jésus t'a préparé. Tu sei la sposa. Tu es l'épouse. Non vedere chi sei tu. Ne te vois pas ce que tu Non es. vedere dove tu sei passato. Ne vois pas là où tu es passé. Non vedere come le persone ti hanno sparlato. Ne vois pas là les personnes t'ont parlé mal de toi. Non vedere tutta questa cosa. Ne regarde, ne considère plus cela. Perché Gesù ti ha scelto. Jésus t'a choisi. Lui ti ha stabilito. Il t'a établi. Lui ti riconosce. Il te reconnaît. Ho una cosa che Gesù riconosce. Une chose que Jésus reconnaît, Nessuno può dichiarare impuro. personne ne peut le déclarer impur. Amen. Gesù ti ha riconosciuto. Jésus t'a reconnu. Gesù ti ha stabilito. Jésus t'a établi. Tu sei la sua sposa. Tu es son Lui épouse. sta tornando per te. Il revient bientôt pour E toi. prima di tornare, Avant de tourner, de lui ti sta retourner, dicendo, il est en train de dire, va, va, proclama il suo nome. allez proclamer son nom. Amen. Va a declarare. Allez annoncer son nom. Non deve disturbarti. C'est là qu'il ne puisse pas te déranger. Lo sai, tante persone Vous savez, il y a beaucoup de personnes. non sanno le grazie che Dio ha messo dentro di loro. Ils ne savent pas la grâce que Dieu a mis en eux. Un uomo che andava in chiesa, Il y avait un homme qui allait à l'église. andava sempre in chiesa, cercava il suo Dio, Il allait toujours à l'église chercher son Dieu. finché un giorno Un jour, il suo pastore l'ha chiamato, vieni, andiamo a visitare una sorella. et le pasteur a dit, viens, on va visiter une sœur. E loro sono andati con il pastore. Ils sont allés avec le pasteur. Sono entrato in questa dove c'era la sorella. Ils sont rentrés là où il y avait la sœur. Lei era malata, alletato, lì, La sœur était malade, elle était au lit, e non poteva muoversi. elle était clouée dans son lit, E elle il ne pouvait pas pastore si è bouger. avvicinato e ha detto, fratello, prega per lei. Le pasteur s'est approché et dit, frère, prie pour cette sœur qui est clouée dans son lit de malade. E il fratello l'ha pregato Et le frère, comme ça, innocemment, il a prié. e hanno lasciato. Ils ont laissé la personne Hanno malade. iniziato a parlare, sono uscito con il pastore. Ils sont sortis avec le pasteur. E mentre che dialogava, Pendant qu'il parlait hanno à trovato una l'extérieur, persona a venire a servire loro. ils ont trouvé une personne qui venait leur servir. E quando si sono girato, Et quand ils tournaient pour voir de qui il s'agissait, hanno trovato questa sorella che era paralizzata nel letto, che si è alzata.
ils ont trouvé que cette personne, que cette sœur qui était paralysée, E da questa giorno, elle est sortie pour les servir. Et de ces jours, questa donna, quest'uomo cet homme, ha iniziato a girare il mondo, il a commencé à tourner dans le monde a entier, proclamare l'Evangelo. à proclamer l'évangile. Perché l'unzione è nella tua vita. L'onction est dans ta vie. La potenza di Dio è disponibile per te. La puissance de Dieu est disponible pour toi. Dio manda la sua potenza nel tempo della fine. Dieu a envoyé sa puissance dans ces temps de fin. Satana cercherà di scoraggiarti. Le diable cherchera à te Lui décourager. farà tutto per impedirti di parlare. Il te fera tout pour t'empêcher de ne pas parler. Ma ricordati, Mais souviens-toi, sei la sposa. tu es l'épouse. Tu sei la sposa. Tu es l'épouse. La sposa di Cristo. L'épouse de Christ. Una persona che ha fatto un patto con Dio. Une personne qui a fait l'alliance avec Dieu. Ha scelto e ha detto Gesù, io ti seguirò. Il a dit, Jésus, je te suivrai. E la morte ci separerà noi due. C'est ma l'amour, jusqu'à la mort, je te Questo è il suivrai. patto di vero matrimonio. Ça, c'est le pacte vrai du Finché tu mariage. vivras. Jusqu'à ce que tu Finché vivras. tu vivras. Jusqu'à ce que Io tu ti vivras. seguirò. Je te suivrai. Nella malattia. Dans la maladie. Amen. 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 Nella povertà. Dans la pauvreté. Io ti seguirò. Je te suivrai. Questo è un patto nella vita. Ça, c'est le pacte de la vie. Quando tu hai scelto Gesù, Quand tu as choisi che Jésus, tu passi un tempo difficile, que tu passes les temps che difficiles, tu passi nella gioia, que tu passes dans la joie, ricordati, souviens-toi, ricordati, Souviens-toi. tu hai fatto patto con colui tu che as ti ha fait creato le pacte avec celui qui t'a e créé. non nessuno può ritornare indietro. Personne ne peut plus retourner en Nessuno può arrière. ritornare a vomitare quello che ha fatto. Personne ne peut plus retourner à manger ce qu'il a vomi. Così la Bibbia dice, La Bible dit, chiunque torna indietro celui qui retourne en e arrière rigetta Gesù, et rejette Jésus, commesse un peccato che non sarà mai perdonato. et il fait un péché qui ne sera jamais pardonné. Ma Dio vuole aiutarci. Mais Dieu veut nous aider. Dio vuole aiutare a te Dieu veut t'aider. a capire che la scelta che tu hai fatto, Et le choix que tu as fait, adesso tu devi andare. tu dois aller. Adesso tu devi andare. Maintenant, tu dois aller. Tu devi témoigner. andare e proclamare. Tu dois proclamer. Vedi le tue vicine, Là où il y a tes voisins, le vicine di casa. les voisins de ta maison. Se tu non riesci, Si tu n'arrives come pas, noi facciamo in Sicilia, nous faisons en Sicile. noi prendiamo dei buste, noi mettiamo nel loro bucaletto. Si on n'arrive pas à parler, nous prenons comment, les pamphlets et Amen. nous mettons dans les boîtes aux lettres. Amen. Amen. O se tu non riesci a mettere, prendi il loro nome. Alors si tu as peur de mettre même dans la boîte aux lettres Misericordia, écris au moins Prendi il les loro noms. nome. Inizia a pregare per il loro nome. Écris au moins les noms de ces personnes, ton voisin, et commence à prier pour ton voisin. Amen. È il tempo che la Chiesa inizia a lavorare. C'est le temps que l'église doit commencer à La travailler. Chiesa rimane troppo a dimentica Et l'église est restée trop stationnaire. che il suo sposo sta tornando. Mais l'époux est en train de Il suo retourner. sposo sta per tornare. Son époux est en train de retourner. Amen. Amen. Ti ho detto una cosa all'inizio. Je te dis au début, Noi cerchiamo a costruire delle case. nous cherchons à construire des Cerchiamo a maisons. fare tante cose. Nous cherchons à faire beaucoup de choses. Ma nessuno di noi porterà tutto questo. Mais personne parmi nous amènera Quello tout che tu cela. porterai Ce que toi tu è quello che tu hai amèneras, fatto per Dio. ce que tu as fait pour Dieu. Amen. Amen. Quello che tu hai fatto per Dio. Ce que tu as fait La pour Bibbia Dieu. dice, La ti Bibbia dice- seguirà. Ce que tu as fait pour Dieu, la Bible Ti dit, seguirà. va te suivre. Fallo bene. Fais-le, mais fais-le bien. Fallo bene. Fais-le, mais fais-le avec l'esprit E de Dio silence. bendirà la tua vita. Et tu béniras ta vie. Dio sistemerà il tuo futuro. Dieu va mettre en ordre ta vie. Perché Dio Parce que Dieu, ha detto nella sua il a parola dit dans sa parole che il vostro cuore que vos cœurs non sia turbato. ne se troublent point. Ci sono tante poste Il y a beaucoup de a places casa del mio padre. dans la maison de mon père. Io vado. Je m'en vais. E quando io sarò, Quand je retournerai, alleluia, quando lui sarà, quand je retournerai, la sua sposa, je prendrai, lui tornerà il va prendre son per épouse, prendere la sua sposa. il retournera pour prendre son Oh, popolo épouse di Dio, au peuple de Dieu. Dio ha bisogno. Tu as besoin, Dio ha bisogno di vedere in te Dieu a besoin de voir en toi questo vero amore cet véritable che tu sta amour portando il suo nome. que tu es en train de porter son nom. Amen. Amen. Le persone vedranno che tu sei di Dio Les personnes vont voir que tu es de Dieu e riconosceranno la sua grazia. et vont reconnaître sa grâce en toi. Amen. Questa è la parola che Dio ti ha dato. C'est la parole que Dieu t'a donnée. Questa è la rivelazione che Dio ti ha dato. C'est la révélation que Dieu te donne. Cerca adesso a cercare questa Dio. Cerca. Cerca a seguire questa Dio. Cherche à suivre ce Dieu. Perché è arrivato il tempo Parce que le temps est arrivé. che la Chiesa end time
in ministry La Chiesa, l'Église, è un ministry. deve andare a proclamare il nome di tutta questa città. La Chiesa, nuvolo di grazia, di gloria, e la Chiesa, tutto deve e doit aller proclamer la gloire de Dieu partout dans le monde. Amen. Amen. Dove tu sei, Là où tu es, nella tua chiesa, dans ton nel église, luogo dove tu hai scelto là où tu Dio, as qui a soit prié, è arrivato il tempo. et arrivé le temps. Amen. Amen. E declarare alle persone: Et tu vas tourner avec les Gesù personnes. ti ama. Jésus t'aime. Gesù ti ama. Jésus t'aime. Basta declararlo. Il faut déclarer Perché cela. è arrivato il Et tempo. arrivé le temps. Dio ha fatto maturare il cuore delle Dieu persone. a déjà fait maturer Quando sentiranno questa voce, à la maturation le cœur des personnes. quando sentiranno la voce, Quand ils écouteront la voix, loro ti seguiranno. ils vont te suivre. Amen. Amen. Sei tu. C'est toi. Se Gesù Si Jésus, ha detto il a dit, che sta per tornare il revient per bientôt prendere la sua chiesa pour prendre son e église. lui ha affidato a te Il t'a confié à toi la responsabilità, la come responsabilité, tu sei salvato, comme toi tu es di sauvé, salvare gli altri. de sauver les autres. Se davvero tu sei salvato, Si réellement tu es sauvé, se tu non sei ancora salvato, si tu n'es pas encore sauvé, stasera ce soir, c'è la grazia per te. il y a la grâce pour toi. Questa donna samaritana Cette femme samaritaine, non conosceva la grazia di Dio. il ne connaissait pas la grâce de Dieu. Lei conosceva una chiesa di tradizione. Elle connaissait l'église des traditions. Ma il giorno che ha Ancien. incontrato Gesù, Mais le jour où il a rencontré la Jésus, sua vita era cambiata. sa vie a été changée. Nessuno può incontrare Gesù e rimanere lo stesso. Personne ne peut rencontrer Jésus et demeurer la même personne. Amen. Amen. Oggi è il tuo tempo. Aujourd'hui, c'est ton temps. Oggi è la grazia di Dio nella tua vita. Aujourd'hui, la grâce de Dieu est dans ta vie. Questa parola è per te. Cette parole est pour toi. Ecco, dice l'Eterno per te. Et voilà, voici ce que dit l'Éternel pour toi. Se tu apri il tuo cuore, Si tu ouvres ton cœur, se tu lascia Lui gestire la tua vita, si tu laisses qu'il puisse gérer ta vie, se tu lascia che Lui cammina insieme a te, si tu laisses qu'il puisse marcher avec toi, Lui manifesterà la sua gloria. il va manifester sa gloire. Lui manifesterà la sua Il potenza. va manifester sa puissance. E la sua grazia ti Et accompagnerà. sa grâce va t'accompagner. E le persone riconosceranno Et les personnes reconnaîtront la gloria di Dio in te. la gloire de Dieu en toi. Ecco, ha detto l'Eterno. C'est ça ce que dit l'Éternel. Questa parola è per te. Ces paroles que je dis maintenant est pour Dio toi. ti ha rivelato la chiave. Dieu t'a donné la clé aujourd'hui. Tu sei scelto. Tu as été choisi. Tu sei scelto. Tu as été choisi. Gesù ha guardato in questa città Jésus a regardé dans cette ville du Tessin e ti ha preso. ou dans la Suisse, mais il t'a pris. Ricordati che Lui ti ha preso. Souviens-toi qu'il t'a pris. La Bible dice: La Bible non dit, sei tu che hai scelto ce Gesù, n'est pas toi qui as choisi ma è Jésus, Gesù che ha scelto mais te. c'est Jésus qui t'a choisi. Amen. Amen. Gesù ti ha scelto. C'est Jésus qui t'a choisi. È una grande responsabilità. C'est une grande Un responsabilité. Dio che sceglie te. Un Dieu qui te choisit. Allora sia fedele a Lui. Alors, demeure E fidèle Lui à lui. bendirà la tua vita. Et il va bénir ta vie. Lui sistemerà una cosa. Il va arranger des choses dans ta vie. Preparati. Prépare-toi. Metti Dio nel primo posto nella tua vita. Mets Dieu en premier lieu de ta vie. E Lui sistemerà ogni cosa. Il va mettre en ordre beaucoup de choses. Non preoccuparti per il tuo futuro. Ne te préoccupe pas pour ton futur. Perché io ho tante cose a dirvi. Parce que j'ai beaucoup de choses à vous Ma dire. lo Spirito Santo mi sta dicendo: Mais le Saint-Esprit vous dit, non devi mai preoccuparti per il tuo futuro. ne te préoccupe pas pour ton futur. Amen. Amen. Lui prenderà cura di questo. Tu scegli. Il va prendre soin de ton futur. Fa la mia volontà. Fais la volonté E de Dieu. io mi impegnerò per il tuo futuro. Dieu te dit, fais ma volonté. Et moi, je vais prendre soin de toi. Tu fa quello che io ti ho comandato oggi. Fais ce que moi je te commande aujourd'hui E tu vedrai. et tu verras. E tu vedrai Et tu verras. che io sono questo Dio. Et moi je suis ce Dieu. Come abbiamo cantato oggi. Comme nous avons chanté aujourd'hui. Tante persone vedono almeno un Dio lontano. Beaucoup de personnes voient un Dieu loin. Ma se tu credi a Dio, Mais si tu crois en Dieu, le cose difficili les choses difficiles, diventerà semplici. ils deviendront simples. Amen. E Dio sistemerà una cosa. Et Dieu va arranger tes Perché problèmes. Dio ti ha scelto. Parce que Dieu t'a choisi. Ricordati di questa parola. Souviens-toi de cette Dio ti ha parole. scelto. Dieu t'a Tu choisi. sei la sposa. Tu es l'épouse. Tu non devi rimanere fermo. Tu ne dois pas rester stationnaire. Tu dois Tu t'élever devi proclamare. et tu dois Tu proclamer. devi confessare. Tu dois Tu devi confesser. proclamare Tu dois témoigner che il nostro Gesù que notre Jésus, non è morto, notre è Jésus vivo. n'est pas mort. Amen. Il est vivant. Che Lui ha liberato questo mondo Parce qu'il a libéré ce monde dalla schiavitù di Satana.
dans l'esclavagisme du diable, chi non ha Cristo celui qui n'a pas non Christ, avrà mai la vita eterna. il n'aura jamais la vie éternelle. Chi ha Cristo Celui qui a Christ l'incontrerà. va les rencontrer. Gesù sta per tornare. Jésus revient bientôt. Amen. Amen. Mettiamoci in piedi. Nous allons nous lever.